Герои нашей передачи – приемная семья Григорьевых из села Вилючан Сунтарского района. Приемная семья стала 4 года назад, взяв на воспитание из детского дома двоих детей – шестилетнего брата Алешу и 11-летнюю сестру Сашу. Побывав в гостях у Григорьевых, мы увидели, как живет приемная семья. Биэс оҕолоохпут, бэйэбит түөрт уол уонна биир кыыс. 2016 сыллаахха Тойбохой детдомуттан Сашалаах Алешаны ылбыппыт. Хунтаарга кэлэ бара Тойбохой детдомун көрөр этим мэлдьи. Онон били ийэтэ аҕата суох хаалбыт оҕолорго ийэ аҕа тапталын биэрээрибит. Уонна бэйэбит биир кыыстаах буоламмыт кыыс оҕону бастаан ыыталаспыппыт. Онтубут бу биһиэхэ Сашалаах Алешаны предлагайдаабыттара. Иккиэн бииргэ төрөөбүт буоланнар, олору аҥаардаабап иккиэннэн улаҕат диэбиттэн бии үөрэ көтөһө билэһэммит. Тойбохой детдому кытта Тойбохой детдомнар биһиэхэ үлэ ыытаннар, үлэлэһэммит ый аҥаарын курдук иһинэн хайаама уже ылбыппыт. Бастаан туоҕунан кэлэ сылдьыбыттара. Билимэн гостевойунан каникул бириэмэтигэр, онтон төттөр барбыттарын, докумуоммут хитэн-хотон, балыһаан көрдөн туох ирдэнэр документын барытын толорон гынан ылбыппыт уже ый аҥаарын иһинэн. Оттон бу оҕолор наһаа үчүгэйдэр, иккиэн талааннаахтар. Ол мин мэддьэтэбин төрөппүт ийэҕит, аҕаҕыт биир бастакы очередь турар диэн, олуһун бу Тойбохой детдомнарыттан дьоннорун телефонун ыламмыт, бэйэбит ыламмыт, оҕолорго биэрэммит, билин бу WhatsApp үйэтигэр, бу сотовай үйэтигэр дьоннорун кытта сибээстэһэллэр. Биһитин сразу мама, папа диэн ылбыттара, диэбиттэрэ. Алеша бастаан кэлэригэр хаҥа таһуох баҕайы, химик баҕайы, бэйэтэ-бэйэтигэр сылдьар, ончу хаҥарбаатын оҕото. Онтон бу былырыыҥҥыттан ыллаан туойан дьэ аһыллан. Саш кэлиэҕиттэн элэккэй, ырыаһыт, тойуксут, гимнастикаҕа да үчүгэй, олоҥхо оһуокайдыыр манна туох Хунтаар улууһун иһинэн ыытыллар тэрээһиннэргэ барытыгар кыттар. Саша бэт ветеринар буолуон баҕарар. Быйыл ОГЭ-лаах олуһун буолна биология, химия экзаменин талан олорор. Я люблю петь, танцевать и рисовать. Я помогаю маме и люблю готовить еду, разные блюда. Я здесь научилась многому всему. Мне здесь очень хорошо. Эта семья очень хорошая. Сайыҥҥы сарсыарда салаллан сандарда, Күрэгэй ырыата көҥүлгэ таласта, Сибэкки сыһыыга сэгэйэ хамсаата, Солкоот хонууга суһумнуу оонньоото, Сибэкки сыһыыга сэгэйэ хамсаата, Солкоот хонууга суһумнуу оонньоото. Бастаан туох олорон ол биир кыыс уонна түөрт уол бэйэбит оҕолорбут. Ону мин кыраларыттан кинилэри үлэҕэ дьэ туох үөрэтэ үөрэтэ диибин. Оннук дьабалар эмиэ оннук дьэ үөрэтэлээн тугу сатыылларын уонна гына үөрэниҥ диэн мэлдьи туохтуубун уонна главное что оскуолаҕа дисциплина уонна бэрээдэк оннук үһүйдүҥ диэн били дьоннор туохтуохтарын диэн короче үчүгэйдик бу үөрэнэн үчүгэйдик дьону кытта сыһыаннаһан уонна ити онно манна бу били ыллаан кыттан эрэллэр интэмин аһары үөрэмин бирээмэ бэйэм кыттаар бассаһа диэн концерттаан онно дьиэм кэлэн Алешам билиим баҕайа биир кыһылынан уһанар буолуо ону маны оҥоро үөрэни убайдарын кытта бииргэ сылдьар балык ити балыктыыллар гыналлар илдьэ сылдьаллар маны олох бииргэ төрөөбүт бырааттарым илдьэ сылдьаллар уолаттар. Окруженный заботой и родительской любовью, десятилетний Алеша проявляет во всем старание, радуя тем самым свою семью. Расскажи про твоих родителей. Вот какие они, мама с папой? Хорошие. А папа тебя чему учит? Папа меня строить что-то. Виталий Семенович занимается домашним хозяйством. Помимо основной работы, он с большим удовольствием шьет, начиная от обычных вещей и заканчивая национальной одеждой. Все костюмы, в которых выступают Саша и Алеша, сшиты Виталием Семеновичем. Приучает он к этому и приемную дочь Сашу. Большую поддержку семье оказывает Тайбахойский центр. Тойбохой детдомнара биһиэхэ манна сибээстэһэ тураллар биһитини кытары кэлэн барааччылар, кэлэн көрөн барааччылар гости сылдьан манна оҕолор кытта сибээстэһэн биһи онно манна күрэхтэһэ бардахпытына анараа Тойбохой тиийдэхпитинэ поддержкалыыллар Николай Иванович оҕолор наһаа үөрэ-көтө көстөр билбээтин оҕолорун курдук от опекалар билэһиттэр эмиэ оҕолорго хаҥа диэки подарок ыыталлар оҕолор онно манна кытыннахтарын аһара үөрэллэр поддержкалыыллар эмиэ манна сылга иккитэ Тойбохойдор кытта кэлэн бараллар, оҕолор бу хайдах условия олороллоруй, хайдах үөрэнэ сылдьаллар ииндэнэн көрөллөр. Уже привыкли он кэлэн баралларыгар, сарыт күүтэр курдук буолааччыбыт бэйэбит. Үчүгэй поддержка баар аһа. Помощь, которую оказывают Тайбахойский центр и отдел опеки Сунтарского района, очень важны. От их поддержки во многом зависит благополучие и будущее семьи, и то, станет ли у нас больше приемных семей. Мин будущем эмиэ бии өссө оҕолуохпун баҕарабын. Бэйэбит оҕолорбут курдук көрөбүт. Үчүгэй. Ольга Петровна и Виталий Семенович – люди с добрым сердцем и открытой душой. Вырастив своих родных детей, они стали родителями приемным детям Саши и Алеши. Мы желаем Григорьевым счастья, семейного тепла и благополучия. Көрөн истэн чөрбөҥнөттө, кулгаахтарыҥ чөрөҥнөттө, кырыс сиртэн тирэхтэннэ, тураҥ буортан иһэхтэннэ. Кулунчук, кучугучук, кулунчук, кучугучук, сүүрэр көтөр кулунчук. Кулунчук, кучугучук, кулунчук, кучугучук, мэник-тэник доҕорум. Меня зовут Сергей, мне 9 лет. Я учусь в третьем классе. Я люблю заниматься математикой, спортом занимаюсь, отжимаюсь, там приседаю по 20 раз. Сережа очень спортивный мальчик и с удовольствием демонстрирует свои физические навыки. Сережа трудолюбивый, работящий. Он всегда добросовестно выполняет все поручения. А еще Сережа очень любит творчество, проявляя терпение и огромное желание овладеть чем-то новым. Сережа стремится постичь все новое, чему его учат, показывая свои разносторонние качества, способности. Мы очень надеемся, что Сережа обретет семью. Меня зовут Милана, я учусь в школе в первом классе. Первая школа начальная номер один. Я, я люблю прыгать, скакать, веселиться. У, умею писать, я учусь читать. Люблю гулять, люблю, люблю петь, люблю танцевать, хочу стать поваром. Милана – добрая и открытая девочка. Она с большим желанием учится в школе, любит рисовать. Очень часто в ее рисунках есть мама и папа. Милана с удовольствием ухаживает за растениями. Милана с большим желанием посещает кружки дополнительного образования, а также занятия у психолога. Лепка из пластилина помогает не только развитию моторики, но и обретению спокойного эмоционального настроя девочки. Милана нуждается в семье и теплой домашней обстановке, где ей подарят любовь и заботу. Меня зовут Артем. Я учусь в третьей школе. Мне 11 лет. Я, я хожу в вольную борьбу. Мой коронный прием – это вертушка. Ты так стоишь в стойке, эта нога можно так, можно так. Вот тут за локоть так держишь, эта рука идет внутри вот так. Тут меняешь и вот так, так кидаешь. Артем с удовольствием занимается в секции вольной борьбы. Еще одно увлечение Артема – это занятие в столярной мастерской. Под руководством своего наставника, руководителя кружка, Артем учится выжигать по дереву, создавая поделки для представлений на различных конкурсах. Артем очень старательный, добрый и искренний мальчик. Несмотря на свой юный возраст, он много читает познавательной и художественной литературы. Особенно Артему нравятся стихи, военная поэзия. Шинель, тебя потом, как придем в родимый дом, в музей бы сдать потомкам на память о былом. Малыш, тот в час пожара солдатом был спасен, моей шинели Артем старой надеется, что он даст обретет семью. земной поклон.